de Pioneer Latinoamérica, nuevamente Angelo con ustedes trayéndoles otro Pioneer Tip. En esta ocasión quiero mostrarles cómo mejorar el audio al interior del vehículo simplemente cambiando los parlantes originales del vehículo. En esta ocasión estamos utilizando nuestro nuevo parlante componente TS651C. Este parlante componente de 16 pulgadas nos va a permitir mejorar el audio en nuestro auto y ubicamos nuestros tweeters en la parte superior para mejorar la percepción de las frecuencias altas. Para las personas que quieren mejorar la reproducción de frecuencias graves o bajo, pueden utilizar un subwoofer como este, el subwoofer TSWX010A. Este subwoofer compacto de un tamaño reducido nos va a permitir ubicarlo en diferentes posiciones dentro del vehículo, como lo tenemos en esta ocasión a los pies del copiloto o debajo de nuestro asiento. Síganos para más Pioneer Tips en nuestras redes sociales @PioneerLatin.